Nah, keempat, at-tarbiyah, yakni mendidik akhlak mereka seperti adab berkata-kata, adab makan minum, adab tidur, adab berpakaian, adab qadha hajat dan lainnya dari akhlak yang terpuji. Nah, ini haknya anak untuk ditarbiyah. Artinya kewajiban kuitan mendidik adab kepada mereka. Adab meliputi cara bepandir. Kayak apa caranya si anak itu supaya bepandir wan orang tua, beadab. Tugas kuitan itu. Amun dasar kuitannya nang kada beadab dahulu bepandir anak butuh kopiannya biasanya. Orang tua ya dikau. Ya bahasa dikaluata. Oh kai ya kau hendak mana? Bah jangan tuha nyaman bana dipantos di muha anak kene. Orang tuha dikau mun sawat abahnya mangau lawan orang tuha tuh anaknya umpatan tuh juga. Da tahu di orang tuha, da tahu di bese. Ada orang ada jenang beulun, bepian, inggih pun bagus itu dilajari mulai lagi halus. Nah, ini kewajiban kuitan dan ini haknya anak mendapat pendidikan atau adab seperti itu. Kayak apa adab makan, adab minum. Pian perhatikan ya kakan-kakan tuh rata-rata bila yang minum tangan kiri. Bememakan kah tangan kiri. Karena Allah ingin melihat kuitannya mendidik kada. Sebujurnya jika Allah ilhamkan lawan kakanakan tuh makan minum tangan kanan langsung bisa. Tapi Allah hendak melihat nih nang tukang ulah anak nih mendidik kakada. Tahu mau ulah aja kagawian kada hakon didik atau napa kah. Nah biasanya kita lihat akan kakanakan tuh bahkan ada nang basalaman gin bisa nyorong tangan kiri. Nah di sini kita Allah ingin melihat seberapa kuat kuitannya mendidik kepada anak-anak tersebut. Bila ada tuh kakanakan nyorong tangan kiri jangan disalami, ganti nak tangan manis mana nak. Nah, tangan kanan. Wah, hajar salami. Muka deka itu biar seumuran bebarang aja bersalaman. Bagian daripada pendidikan itu. Makan minum dilajari anak tuh jangan sampai talalu hawaan. Tahu lah pian hawaan. Mun cukup sapiring jadi ya. Jangan hawaan hendak ngini, hendak ngintu, hendak ngini, hendak ngintu ujung-ujungnya tabuang. Dilajari anak tuh jangan sampai ke itu. Atau dilajari inya bila inya makan jangan menangkop. Tahu lah pian menangkop. Bila aruhan hingga nangkop. Abahnya udah ulun juhun, gangan hingga 2. Cangkir hingga 2. Jaka belajar bangsa uteng. Udah mau lalu abahnya mau holokan nangkop. Nya anak 4 juga. Abah aja mau holokan nangkop. Jadi nangkop aja juga. Bahasa kami di Kalua menangkop. Orang belum lagi dapat bagian rata sebuting-sebuting. Ini sudah 2 ada mengambil berdahulu. Nah, adab tidur dilajari wan anak jangan sampai inya naik karanjang naik katilam sebelum memejamkan mata jangan sampai kada berdoa. Baca doa dulu anak goreng kenapa doanya inya kada ingat irit supaya tak biasa. Kewajiban kita itu dan mendidik itu kada seumuran juga lah dilajari doa anak goreng itu kada seumuran paling dah lagi halus tuh aja. Sudah tuha kayak kita nih adalah lagi kuitan. Oh baca doa, dia lagi pintar seorang didikan kuitan lagi halus tuh melekat di ingatan kita. Ada berpakaian dilajari lawan anak tak. Bila murok salawar nakai beduduk, masukkan batis kanan bedahulu, hanyar batis kiri. Nah tuh adab. Memuruk tapih kayak itu juga buat batis kanan hanyar batis kiri bedahulu beduduk juga bagusnya. Bila memuruk bolang nakai di kepala muruk kopiah kah badiri muruk bulang badiri
misalnya babulang muruk baju masuk akan tangan kanan dulu, hanyar tangan kiri, jangan beberang. Itu aturan toh. Mun kada kayak itu biar beberang kakanak toh. Ya muruk baju na asal-asalan aja. Cop batis kiwa bedahulu hanyar kanan. Mahirnya kada ada kawa berubah lagi tuh sampai ke tuha. Beberang aja. Tuh mun kada dilatih kada pacang kawa. Perkara yang sekecil itu gawian Nabi Muhammad. Orang-orang yang ma'rifat ia akan memandang hal sekecil itu lain gawianku, melainkan ini gawian Muhammad. Ini gawian Nabi Muhammad ini. Nabi pang nang mendahulukan nang kanan pada nang kiri. Ini nang ada nih apa? Kada menuruti apa? Nuruti ampun sidin. Itu pakaian sidin, itu amalan sidin, itu gawian sidin. Kayak itu Nabi Muhammad tuh. Jangan ada beberang sidin muruk baju. Kanan dulu hanyar kiri. Bila macol, kiri dulu hanyar kanan. Sandal kayak itu juga. Purok kanan, hanyar kiri. Macol, kiri dulu hanyar kanan. Kayak itu. Sekecil muruk sandal aja bila orang kada perhatian dengan sunnah kada pacang tak amalakan beberang kanan ke kiri kah ada nang keduanya beimbai beluncat kan kayak pak naik ke masjid tau bila kada tak perhatikan di Handil Kalimantan Timur itu Handil berapa ya Handil 8 kah Handil 6 kah banyak Kalimantan Timur. Ada ngarannya Tuan Guru Kiai Haji Sofwan Zahri. Kiai Sofwan Zahri ini kawan sidin diantaranya mun diamuntai almarhum Guru Lok Bangkai, Guru Ridwan, Guru Ahmad Ridwan Lok Bangkai amuntai. Ini murid guru sakumpul berarti ane kawan sidin di Martapura Abuya Guru Syukri Unus almarhum. Lawas mengaji di sakumpul nih. Bah itu mun di balik papan kawan sidin Abuya Profesor Dr. Kiai Haji Syarwani Zuhri mamarinanya Guru Mahmud nang Korea. Kalau abahnya Guru Mahmud kan Syarkani Zuhri. Nah ada bisidang sanak Syarwani Zuhri itu keluarga Qori semuaan. Alim Qori alim sakeluargaan. Guru Muhammadun Mawardi harat suara, Guru Jailani harat suara. Guru Mahmud udahnya bintangnya nih tak dan sanaknya Guru Mahmud tuh, Guru Ahyat harap juga suara sakeluargaan Qori seberataan asli bubuhan Sungai Gamba tak keturunan Qori seberataan hanya buhan Guru Pahmi itu keluargaan juga Guru Pahmi sekumpul keluargaan buhan sidin tuh makanya harat suara itu jurang suara tuh kada ada sekolahnya tuh ya itu dasar bawaan dalam parut dasar nang suara nang kadaharat betuhuk maharati tetap ay nang kayak kumbang dalam butul ada kawan dasar suara kita kayak itu nebak hendaknya kita nih harat dasar bawaannya kadaharat kayak pak ada beturang nang harat tuh biar salismaan mengancang tetap harat kita sudah suara kadaharat tambah salismaan mungkinnya nang kayak mek tatarutut jadinya nah itu bang suara tuh kada di sekolahnya asli pemberian Allah Ta'ala. Nah jadi di Handil tuh salah satu tuan guru besar di Handil Kalimantan Timur itu Kiai Haji Sofwan Zahri nganan sidin. Orang menyambat tuan guru Handil, bila sambat orang guru Handil berarti sidin tak. Jadi sidin itu mau olah masjid, ngaran masjidnya Al Ahadus Somad mun kada salah tak. Ulun biasa ceramah ke situ beberapa kali. Ulun mengiau anak sidin tuh kakak muslim jadi bila masuk ke masjid sidin tuh pian lawang masjid menuju ke pintu Pak Imaman itu halus bener dan rendah halus bener lawangnya istilah maulah halus jadi jar sidin di sini patokannya orang nang pacang jadi hatib di sini orang nang pacang baca ramah di sini alim atau kada dengan sunnah Nabi ketahuan di lawang ini. Kenapa? Karena sidin bilanya ada tamu sidin kada mau naik berdahulu. Bisa sidin naik berdahulu tapi sidin menghadangi tamu memperhatikan batis tamu tuh masuk kanan ke kiri ke berdahulu. Lawangnya halus
Jadi kan ada lagi nang kisah hendak ligar bergerak tuh ada pintunya muat sorangan. Di situ ketahuan batis penceramah, batis hatib. Bila mau masuk batis kiri, dosah lagi khotbah jadi. Dosah lagi khotbah. Bila mau masuk batis kiri penceramah, kada alim itu jadi. Kada alim itu. Masuk masjid dia batis kiri, apa itu aja jadi. No, itu patokannya. Bisa lah kita maitihi hatib naik masjid batis napa. Harusnya diitihi itu panitia atau batis hatib tuh masuk ke masjid kiwa ke kanan kah naik ke mimbar tuh hatib ketahuan tuh hatib nama napi nama makai adab lawan kada ini naik ke mimbar batis kiwa berdahulu umai nyamannya naik kanan berdahulu seapa hawatnya remote-nya kini di tangan kita kada di tangan orang kada kita nama langkah akan kanan tuh ini ngaran mahir sudah leh bebarang ya nang naik mimbar batis kiri bebarang kan ngalih bener tak bila melihat nang kakak itu tak ngalih banget apalagi penceramah nginum tangan kiri iya amdah penceramah bulang gonol kayak ketaraan hayam mbahnya sekali nginum kehausan tangan kiri berdiri ya bulang iya am munsawat artinya guru kencing berdiri maka murid bisa jadi kencing berlari menggurunya berdiri maka kami muridnya buka tak sambil buka mau ucir-ucir ya itu tak bisa kalau orang kami sambil buka bisa buktinya tengah malam timbuk besar aja ada nama kami betulisan ha pulang di jalan kemudian kakanakan kurang kada faedah nah dilajari tak adab-adab berpakaian. Kemudian adab qadha hajat, nah kayak apa adab behira bakame dilajari masuk WC itu batis kiri keluar kanan kan kayak itu dilajari tak tugas kita Pak Ai tugas kita Bu Ai mendidik anak-anak kita tuh bahasa Arabnya pendidikan itu tarbiyah pendidikan. Orang-orang dulu kalau sudah urusan mendidik anak itu sampai-sampai nang kayak abahnya Habib Ali dah. Habib Ali nama ngarang Maulid Habsyi nih. Kenapa Habib Ali itu bisa jadi orang sukses? Karena Abah Sidin nang bujur-bujur mentarbiyah. Kayak apa tarbiyah Abah Sidin? Habib Ali itu jalan menuju kota tanah suci Mekah itu yang paling hafal cuma dua. Jalan ke Masjidil Haram dan ke tempat-tempat bersejarah dan jalan ke rumah guru Sidin. Itu ya. Habib Ali itu kayak itu. Ikam liai mengaji wadah Habib Ano, ikam liai ngaji wadah Syekh Ano, ikam ngaji wadah guru Ano. Ke situ aja. Kada dibiarkan mengaji sembarangan. Kenapa? Khawatir kalau pina pengajian nang si guru nang seikong ini ada mengandung syubhat di dalamnya. Syubhat itu dalam artian ada ilmu-ilmu asing nang kada bersanad sampai ke Nabi Muhammad. Itu nang kada dikehendaki oleh orang dulu. Sampai kena pemahamannya melenceng, lalu kemudian kena datang-datang ke kampung malah lain pada orang. Mahapak lawan gawian orang, mahwal lawan gawian orang. Ada orang pemaulitan padahal bid'ah, ada orang ziarah kubur padahal syirik, ada orang artinya mencatok tarbang padahal haram, macam-macam karena inya tak dapat ilmu-ilmu yang asing, itu nah ilmu-ilmu yang sanatnya kada sampai ke Nabi Muhammad. Itu pentingnya orang berguru itu kada hanya dapat ijazah tertulis anfulan aku dapat ijazah ilmu dari guru fulan ke guru fulan sampai ke Nabi Muhammad. Kada hanya itu, tapi pemahaman pun harus juga kita berijazah. Apa pemahaman guru kita itu yang kita amalkan. Apa pemahaman yang kita dapat dari sanad guru kita itu yang kita amalkan. Jangan sampai murid pemahamannya berbeda dengan pemahaman guru. Arti berbeda ini dasar malincing, sasat. Amun metode nang berbeda itu ada apa-apa. Gurunya misalnya metode dakwahnya jalan A
muridnya jalan B, kada apa-apa, tujuannya sama. Dan ini kada tujuannya melenceng sudah. Nah itu yang berbahaya. Makanya orang dulu bila mendidik anak, dasar bujur-bujur diperhatikan. Ikam mengaji wan si ano, guru ikam si ano tuh itu dihimati, dikancangi ngaji wan guru si ano, tampulu sidin hidup. Tuh bahari murid si ano mengaji ikam situ orang tua dulu kayak itu. Lalu anak-anak kita itu keluarnya ilmunya bisa dipertanggungjawabkan. Nah itu orang duduk dulu tuh tarbiyahnya kayak itu. Ada nampu barang no ada. Kelima, at-ta'lim, yakni memberi pelajaran membaca Al-Quran dan menulis huruf Al-Quran. Wajib bagi kuitan ta'lim, ma'ajar anaknya membaca Quran, ma'ajari anak membaca Quran dan menulis huruf-huruf Al-Quran. Wajib. Ini hak si anak, kewajiban kuitan. Untungnya agama ini kada memberatkan kepada kuitan harus sabarataan melajari anak tentang Quran. Karena kada sabarataan kita ahli Quran. Alhamdulillah agama membenarkan boleh mewakilkan nang melajari Quran itu kepada orang lain. Untung dibolehkan. Jangan kada boleh napa habar. Abahnya kada bisa, anak kada bisa pulang. Meloroi berataan. Alhamdulillahnya kadang-kadang kita temui fakta di lapangan, abahnya kada lancar baca Quran, anaknya jadi qori, bahkan juara terus bilompat MTQ. Padahal abahnya bejujuk baca Quran. Kada mustahil itu, karena nang mendidik orang-orang hebat. Wajib kita melajari anak kita Quran. Membayar sebulan berapa ratus ribu itu kada larang bacaan Quran. Anu guru wajar harusnya jar guru-guru Quran itu belajar ikhlas bila mengajar. Jangan narima SPP guru wae. Hadang dulu. Jangan bepandir tuh ikhlas terus. Orang tahu pada ikhlas tuh sifat terpuji. Orang tahu beradaan. Takut nih jasa beretan orang Islam. Ikhlas tuh bagus kah? Bagus jawabannya. Ikhlas tuh berpahala kah? Pasti berpahala. Bicara ikhlas tuh jangan dipandir lagi. Hati masing-masing harus belajar ikhlas. Tapi ingat, menghargai jasa orang lain itu pun suruhan agama. Ikhlas suruhan agama, menghargai jasa orang lain pun suruhan agama. Nah, aja Tuhan menyindir di Quran, wa idza huyyitum bitahiyyatin. Kalau kalian diberi satu penghormatan, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Balaslah penghormatan orang itu tadi lebih baik balasannya atau sakada-kadanya sama barang. Di Tuhan melajari. Hal jazaul ihsani illal ihsan. Kadada balasan kebaikan kecuali harus dibalas baik juga. Mun orang tuh artinya baik lawan kita, kenapa kita kada mau berbuat baik lawan orang? Anak kita nih jaga pang pintar, pembebalnya di kelas anak kita. Kawannya naikkan sudah ke Iqra 2, Iqra 3, anak kita tetap abata saja. Bebel, uyuh dilajari. Imbahnya bang, berarti uyuh benar tuh orang nama lajari kita. Berarti orang tuh berjasa benar lawan anak kita. Mana penghargaan kita lawan Sidin? Sidin insya Allah kada mengharap pemberian kita. Tapi pernahkah kita berpikir, jaka aku nang melajari anakku nang bebal gini, sabar kah aku kada kah kira-kira? Apalagi tuh anak pian seorang, saku bisa tetampiling tak? Mun kada bujur-bujur nang dapat. Bisakah kita memikirkan uyuhnya guru waktu melajari abata saja? Mun bisa kita mikirkan, nah, masya Allah sabarnya Sidin mendidik anakku, kakawanannya berataan naik anakku kada. Ya sudah gen mun rajin SPP 50.000 sebulan, aku 100 sabisial bari Sidin sebulan. Kenapa? Menghargai jasa Sidin. Betapa himungnya orang saat dihargai itu. Pian kada mustahil bisa masuk surga gara-gara menghargai yang sedikit itu tadi. Kelihatannya tuh sedikit padahal efeknya berkepanjangan di akhirat.
Sangat miris kita melihat apabila ada orang membandingkan urusan baca Quran dengan ilmu dunia. Sangat miris. Pengumuman jar guru-guru TK kepada para wali murid, wali santri diharapkan berkumpul hari ano, jam saano untuk rapat. Di antara isi rapat keputusannya kami memohon SPP dinaikkan sedikit. Asalnya 35 ganapakan 50. Nah belima angkat tangan dah, kelarangan 50 aja. Padahal 65 ini berduit nusi aja. Minta maaf lah, kursus bahasa asing 1,5 juta sebulan kada menawar. Kursus bahasa asing yang nyata-nyata bahasa asing itu tidak dipakai di akhirat. Silahkan tunjukkan dalil, adakah orang bapandir di akhirat pakai bahasa Inggris? Tunjukkan dalil, adakah orang di sorga bapandir bahasa Cina? Tunjukkan dalil, adakah orang di sorga bapandir bahasa Jerman, bahasa Perancis, bahasa Brazil, bahasa Amerika? Mboten. Dada orang bapandir bahasa itu. Bahasa ahli sorga, bahasa Arab. Bahasa Quran, bahasa Arab. Nabi Muhammad orang Arab, pandir ahli surga bahasa Arab. Biar kita diaman di palangka kada bisa bahasa Arab, bila masuk surga bahasa Arab. Garis bawahi, penting benar berarti bahasa Arab toh. Penting benar, makanya harus belajar. Jangan bapandir ikhlas-ikhlas terus. Bayo guru nang menaikkan 50.000 aja sebulan. Bah aja kada ikhlas nginto maajar, jak ampe ha membaca kada ikhlas. Jangan kayak itu. Jangan kayak itu. Mun anak kita bisa mengaji, siapa nama rauk pahalanya? Pian to Pak Bu bisi anak kandung pian. Bisanya mengaji tapi belum balik, umurnya belum sampai, belum balik. Tapi nya pintar mengaji, berpahala lah anak pian mengaji. Berpahala tapi pahalanya bukan untuk inya. Pahalanya gasan mama dan abahnya, baik mama abahnya hidup atau sudah mati. Mun inya belum balik. Kalau anak kita sudah balik, pahalanya bertambah. Anak kita dapat pahala karena inya membaca Quran, kita jadi mama dan abahnya pun dapat pahala. Kenapa? Anak tuh datangnya di kita. Barakat kita na mendidik, akhirnya ini bisa. Itu pentingnya anak dilajari beribadat, salah satu ibadat membaca Quran. Jadi jangan ada kata mahal tuh, jangan ada. Pian guru berapa males anak sebulan mengaji? Anak ulun itu mengaji sebulan paling rendah bayarannya 350.000. Bujuriakan bacaan anak ulun, lajariakan inya supaya kana per hurufnya, makhraj hurufnya, tambahi jaga iakan hafalannya. Berapa jualan? 350 aja guru. Sudah, oke. Kada nawar kita. Bapak menawar. Uyuh inya melajari anak kita. Ulun jujur, ulun kada sawat melajari anak. Karena ulun tulak. Karena ulun harus bebejaan. Ulun harus mengajar. Kada sawat mendidik anak. Urang nama melajari anak ulun. Itu gin betunjulan anak guru Yanur lah aja. Kedua nina aku melajari aja. Napa jualan kedua nih? Aku udah sawat melajari. Kau barang artinya nang kau melajari. Lajari akan anak ulun. Maunya melajari. Tapi kena bila ulun tatamu anak, nak tes bacaan. Abi hendak dengar. Baca kena aja baca surah apa? Ikam sudah hafal surah apa? Surah At-Tariq be. Baca At-Tariq. Lumayan sudah ulihannya. Alhamdulillah. Makharijul hurufnya jelas. Mana sin, mana shin, mana sod, mana tha, mana sa, mana sya, mana so, mana do, mana da, mana ta, mana to. Jelas. Urang nama lajari. Duiti, ini tanggung jawab kita. Jadi kuitan. Bapak pemalar, apalagi bunyi sugih, bunyi duit banyak. Jangan naik ya, tatap aja 35. Bah, serpa pemalar hidup. Nah ini nek 15.000 aja lagi nambahi. Jaka bayar tuh saban minggu ku orang labih memprotes. Ini saban bulan ya kada sanggup. Kayak sampai mana kahinya tuh berpikir.
Kita urusan agama tuh kita tidak ada kata mahal, bahasanya itulah tidak ada kata mahal. Ada kekanakan pondok biasanya nya sekolah kasihan yang kada berduit. Kita bisa berjalan ke Martapura, bisa berjalan kadang-kadang nukar kitab tapa imbaiwan kakanakan. Kita itihi kada berduit kakanaknya, tapi himmah semangatnya hendak sekolah tuh tinggi. Tinggi benar. Milih kitab nih berapa kali piannya bolak-balik anu nang DKI citakan DKI berapa jar jurang mun DKI parak 100.000 mun Haromain bang mun Haromain murah aja jurang lebih pada 50 aja sedikit itu juga jar Haromain ya jadi julun apa pas ulun tatamu anu jangan Haromain lapah tulisannya halus bacaannya kada ganal tulisannya kada ranggang terlalu rapat kasihan ikam tukar nang DKI citakan DKI bagus-bagus tulisannya jelas ranggang nyaman ikam mendabit kita paham ya ini orang kada berduit ambil anuai kita punya jangan ada kata larang dalam nuntut tuh ikam duitnya kada ada aku bayari itu harusnya ketemu orang untuk bayari pian tuh namu ada orang pondok sekolahan kada kawan nukar kitab ambil anunya apa ngarannya takutnya berapa nang diperluakan itu kita kada sawat dah mengaji kita nih belajar agama kada bisa ada orang nang belajar barakat kita nukarakan genal benar pahalanya orang kayak itu pian lumayan kayak itu urusan itu tuh jangan dianggap enteng. Nah, jadi belajar kita ini memberikan pelajaran membaca Al-Quran kepada anak-anak kita. Huruf belajar tak suruhnya menulis huruf Al-Quran tak suruh menulis. Nah kemudian memberi pelajaran doa-doa anak-anak kita tuh disuruh menghafal doa bila anak makan baca doa dulu suruh hanya benyaring baca doa abah maaminakan aja mama maaminakan aja biar aja baca doa Allahumma barik lana fima razaqtana biar aja baca kita amin ya kita semangatnya jelajari doa-doa tuh masuk WC hendak guring itu kan hari-hari tagawi tuh dan memberi pelajaran ilmu fardu ain. Nah, kewajiban kuitan juga seperti tauhid. Wajib sebujurnya kuitan nama lajari tauhid tak. Tapi ngaran kita nih kada beratan alim paksa orang nama lajari. Mulai di ayunan tuh lajari tauhid sudah. Mulai di ayunan. Jar guru sakumpul bahari arwah nini sidin ya bila ma'ayun sidin sambil bernyanyi sifat 20 ya nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah wahai Tuhan yang mempunyai sifat nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah mun dipacah jadi sifat 20 mulai wujud kidam baqa mukhalafatuhu lil hawadits qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam kaunuhu qadiran aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman kaunuhu qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman mun disimpulkan 4 macam pembagiannya. Ma'ani ma'nawiyah sampai ke situ. Ma fi qalbi ghairullah. Kadada di dalam hati selain Allah. Mulai di ayunan dilajari kadada di dalam hati selain Allah. Kadada di dalam hati selain Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Mulai di ayunan dilajari kayak itu, makanya tertanam tauhidnya kuat. Ada orang dulu ma'ayun anak tuh banyaknya sifat 20 padahal nang di ayun ini kan kakanak kada mengerti kada tapi dengan mendengar itu Allah akan mengilhamkan kepada mereka ilmu tauhid nang kuat sambil menampok burit anak tanah di ayunan orang tuha rajin bapukong kakanak tuh dipukong
Tujar bahasa orang luar Kalimantan, kejam dengan anak. Lah bakal anak dijaret. Moh dijaret pohon gulu wara kelihatan moh. Itu ditampok, diburit. Nah, sambil ma'ayun anak Allah wujud qidam baqa. Sambil ma'ayun deh. Mukhalafatuh lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Sawatalo kalim buliki. Nah, kakanaknya sudah guring dehnya. Tapi nang didengarnya sebelum guring tauhid. Ada nang sambil nang salatullah salamullah ma'ayun anak. Nang didengarnya salawat. Itu masuk jadi pendidikan itu. Ini anak-anak guring tampayakan warik bejugit. Ya itu mulainya hendak guring sampai bangun guring warik tuh Bang Diti. Kayak apa warik itu jualnya? Nah, salah kita juga Bang. Lagu nang ada waras juga didengarkan kayaknya. Makin hendak kakanak guring. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis Wahlil. Tambah ganteng aja. Itu diputarakan. Ada hai. Apa penyanyi MBG. Tauhid lajarakan lawan anak mulai lagi halus. Termasuk salah satu praktek melajari anak bertauhid. Jangan dibariakan bila babi pinta lawan kita. Bah minta duit, udah boleh. Jangan minta lawan abah nakai. Kalau ikam hendak dapat duit dari abah, silahkan ikam berucap, ya Allah minta duit. Ikam ke pinggir dulu, angkat tangan ikam, lihati ke atas langit, atau lihati tapak tangan ikam, ya Allah minta duit. Hanya datangi abah. Hajar abah akun munjuki. Bila ikam kadang itu abah kadang beri duit. Kayak itu orang mulai lagi halus. Jadi anak tuh sudah ganal tidak memiliki ketergantungan kepada kuitan. Ada kita dasar salah. Bila anak kita minta berapa anak? Napanya lagi nak? Sekilas memang bagus memanjakan anak, tapi dibalik itu tauhid anak kita lemah. Bila ada masalah, bah, ya apa ini? Bila ada masalah, bah, ya apa ini? Bah. Kan ingat lagi di Tuhan. Ada orang-orang namahir anu to, ya Allah, mengadunya tuh kayak itu dulu. Hanya mendatangi abahnya, doakan bahlah, mudahan masalah ulun cepat selesai ini. Itu orang mahir mulai lagi halus dididik tauhid. Bah minta, udah boleh minta wan abah, minta wan Allah. Pinggir situ dulu, doa. Ya Allah, ulun hendak nukar gulaan ya Allah. Perlu duit cuma 5.000 ya Allah. Berikan ulun duit ya Allah. Mahir mulai lagi halus. Datangnya wan abah. Abah, ulun sudah minta lawan Allah tadi 5.000. Oh, ya kah abahnya. Harabahnya. Nah dah nih 10.000. Allahnya lagi ke-7 lawan ikam. Oh orang bahari kayak itu. Jadi pas sudah inya ganal belajar tauhid. Oh kayak ini pang artinya abahku bahari lah. Malah jari aku jangan minta langsung wan abah sekalinya, ini maknanya. Ada anak kita abah nih begulung-gulung di pasar. Abah sampai ke Tuhan abah aja. Gak ingat lagi di Allah tuh abah tuh bang dah. Tauhid kurang kita nih melajari anak. Fikih pulang. Fikih wajib kita melajari anak.
Akan-akan itu pun kada dilajari seumuran bakameh bisa kada basuh. Bujuran itu pelajari juainya seperti ilmu sorof. Sorof tuh ma'alih-alih bahasa aja, ma'alih-alih apa ngarannya kalimat dari fi'il madhi bisa berubah jadi fi'il mudhari'. Fi'il madhi nang sebuting bisa jadi 14. Dari fa'ala jadi 14 macam. Fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, fa'altu, fa'alna. Asalnya fa'alah aja jadinya kayak itu. Bisa berubah jadi fi'il mudhari'. Jadi yaf'ilu, yaf'ilani, yaf'iluna, taf'ilu, taf'ilani, yaf'ilna. Taf'ilu, taf'ilani, taf'iluna, taf'ilina, taf'ilani, taf'ilna, af'ilu, naf'ilu. Jadi kayak itu. Ini sorof itu mau berubah. Ini fardu kifayah. Nah, makanya di kampung tuh ada sekolah pondok untung benar inya menggugurkan fardu kifayah. Nahu itu juga. Nahu itu ilmu membarisi hujung huruf bahasa Arab. Bila orang tuh benahuan kada ketahuan nya kada wani membarisi hujungnya. Bila bacaan dua ni berisi hujungnya. Mentalab ilim wajad ya. Mentalaba ilman wajada. Harusnya kan kayak itu. Siapa yang mencari ilmu dan bersungguh-sungguh ia niscaya dapat. Kayak itu kan maknanya. Tapi nya kada benaho ada wani berisi. Mentalab ilim wajad. Atau nang dari segi redaksi lain man talabal ilma bijiddin wajada, harusnya kan kayak itu. Ya kada do bedaho do ni man talab ilm bijid wajad. Bijid wajad. Nyanaho itu penting juga, hujung-hujung hurufnya berbaris ampun orang. Ketahuan orang sekolahwan kada bacaan tu bisa luput barisnya. Balaghah, nah balaghah belajar juga. Balaghah ni ilmu kesan bepandir bang, mantek sama kesan bepandir kan. Baik itu kita bepandirwan orang atau memahami pandir orang, itu mantik balaghah tuh urusannya itu. Dan lainnya dari ilmu usul seperti memperdalam ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nah, itu nang fardu kifayahnya tah. Dilajari juga anak-anak kita tak sembahyang mayat tuh lajari anak kita. Bila ada orang mati nak siapakah ikam dengar ada orang mati umpat sembahyang akan. Jangan nak ikam mahadang amplop, jangan. Biasakan bila ada orang mati itu jangan bahadang amplop, tulak ranai. Innalillah, lingkungan masjid mana dengar datangi biar orang kada mau undang. Hak orang Islam itu disumbahyangkan jenazahnya. Kada bahadang amplop. Ulun bisa dijembat takon wan orang pian kada umpar kan nyumbahyangkan julun. Dede dapat undangannya aja. Allah julun. Sembahyang kifayah beundangan. Kayak pengantinan kah? Kada. Nah kakak ini bujur ikam tulak kamanya ratus arwah si ano kada ada undangannya. Nah tuh bujur. Nini ikam tulak kah sembahyang fardu kifayah arwah si ano ada undangannya luput. Apa kifayah beundangan malah lain hatulak rantai tulaki situ. Ada orang pengumuman di masjid sini misalnya kita dengar waktunya ada tulak. Kada ada berharap amplok, kada harap pahala aja. Menjar Nabi bila kita tuh sembahyang jenazah 1 kirot kita dapat. 1 kirot tuh kayak baganalnya, kayak gunung Uhud ganalnya. Ada nambahkan jabal lain, 2 gunung nang ganal pahalanya. Ada nang kawan nimbang gunung berapa beratnya. Dede, itu pahala kita na 4 kali jema angkat tangannya nyamannya. 4 kali sih orang 20.000. Berarti berapa sakawayan? 5.000 ya. Allahu Akbar 5.000. Allahu Akbar 5.000. 4 kali 20.000 itu nanti haraplah. Kati ada tulak ranai pahalanya ganal orang mau unjukihi kada itu kada dalam prinsip menghadang amplop hanya tulak. Ini kamahiran bang sudahlah. Mendarah daging bila kada ba amplop kada tulak. Nah itu nang alehnya. Aleh bener tak?
Dilajari anak kita sembahyang fardu kifayah tuh dilajari juga. Namun kada bisa tadi lalu orang nama lajari ya kan. Berkata Al-Imam Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, ini salah seorang wali besar ini. Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad ini kuburannya di Keramat Empang, Bogor. Abah Sidin Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad itu di Tegal. Bila ada orang bahaulan jar haul Tegal, berarti nang dihaule Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad ini konon disebutkan ceritanya pangkat kewalian Sidin derajatnya seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, tinggi banget pangkatnya. Bisi anak dua jadi wali terkenal berdua bading, saling menyayangi, saling memperhatikan berdua bading. Panuhannya Muhammad Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, kuburannya di Bogor, Keramat Empang. Nah, cuman biasanya bila orang ziarah Keramat Empang itu banyak enang kada tahu pada kuburan Sidin di situ. Padahal bin Muhammad tuh di situ kuburannya. Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad nih. Ading Sidin kuburannya tatai kuitan Sidin di Tegal. Cuma terkenalnya ading Sidin itu sambatannya Habib Husain Jombang, karena badiamnya di Jombang. Habib Husain bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, wali juga nenek, berdua ading jadi wali. Nah biasa nang lawan guru sakumpul rajin di Martapura saya bata Habib Muhsin ngaran Sidin dulu. Al-Haddad itu rasanya cucu tuh, cucu mun kada salah tuh lah, cucu oleh cucu ke anak kayak oleh Habib Husain Jombang tanah, pokoknya itu jalurnya tuh ke situ. Ini wali besar nenek Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Habib Alwi ini bahari lagi di Bogor. Sidin ini salah satu perguruannya Presiden Soekarno. Jadi Soekarno tuh bila maok kepala minik sudah ada kau macahkan bukahnya ke Habib Alwi. Beb, ya apa nih Beb? Solusinya apa ini? Ini jadi langsung. Ya, nang Habib Alwi itu diundang ke istana karena dapat memecahkan permasalahan Presiden Soekarno. Sampai Sidin diundang ke istana, diambili. Datang aja Sidin ngaran diambili. Datang naik ke istana Bogor kan? Waktu itu di Bogor istana kepresidenan kan. Beb, pian hendak apa? Ini masalah sudah selesai, sudah kelar semuanya. Pian hendak apa Beb? Jika bahasa kita itulah ditawari macam-macam ya. Pian hendak rumah kah guru? Hendak mobil mewah kah guru? Hendak duit berapa guru? Sambat aja guru Apa jawaban Habib Alwi? Sebuting ja Pak Presiden dari permintaan ulun. Jangan pian panggil lagi ulun datang ke istana. Itu aja permintaan. Karena ini mengganggu waktu aku. Aku hendak ibadah, aku hendak mengajar. Kalau pian ada apa, datangi aku, bukan aku yang datang ke istana. Nah itu orang dulu. Jaka ulun sekolah, tawari orang kayak itu. Ulun guring di istana nih seminggu minta. Belum lagi sako bepadah macam-macam. Sako Orang menawari, kada salah jola. Kada salah. Pian menawari guru, pian hendak napa guru? Hendak mobilah, hendak rumah, hendak duita, hendak babini ya. Nah, kan ditawari. Sako memilih di antara tawaran itu. Tapi Habib Alwi kada di luar tawaran itu jawabannya. Hendak apa pian? Ini kada, permintaan ulun satu aja. Jangan datangkan ulun ke istana lagi. Jangan undang ulun ke istana lagi. Nah, kayak itu tuh Habib Alwi itu. Masya Allah Sidin. Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Nah Sidin berkata, kebanyakan salafus soleh dahulu mengkhususkan belajar anak mereka sampai umur 20 tahun. Ini orang soleh terdahulu. Bila mendidik anaknya fokus pendidikan sampai umur 20. Kemudian menyuruh akan mereka mengajar sampai umur 40 tahun. Bila lewat pada 20, anak-anak tuh disuruh mulai berkiprah dalam dunia ilmu untuk mengajar. Ada yang umur 25 mulai mengajar, umur 30-an mulai mengajar sampai 40 mengajar.
Kemudian meninggalkan tadris, meninggalkan pelajaran, meninggalkan mengajar, dan menghadap akan amal soleh dan ibadat pada sisa umur mereka. Napa sudah tuha, ampeh mengajar di kamar aja lagi berdiam. Ada lagi mengajar. Nah, orang soleh dulu itu mereka memplanning, menghitung jangka anak mereka ini umur berapa bisa menggantikan posisi abahnya. Ya kayak itu orang dulu. Misal kita ini sudah umur berapa, mulai buka majelis, orang datang belajar lawan kita. Itu kita harus berpikir, nimun aku mati, anakku nih kawalah naik. Itu dipikirkan orang soleh. Orang soleh itu berpikir itu. Kita ada bisi satu guru yang beliau itu mulai sidin anom mengajar, mulai majelis halus sampai majelis ganda, itu sidin sudah memplanning. Bila aku ini kena tuha, Jasidin, bila aku ini kena tuha, dan aku sudah masuk usia harus banyak beribadah menghadapi mati, itu aku pasti jarang mengajar, jarang turun. Tapi anakku sudah lulus kena di pesantren, anakku sudah dapat izin dari gurunya untuk mengajar, menggantikan aku. Itu dihitung sih, dan umurnya sudah umur sekian harus duduk di wadah guru ano sekolah. Umur sekian harus di situ sekolah. Umur sekian harus di situ. Dihitung sih, Din. Karena bila aku umur sano, aku kada tapi kau mengajar, inya sudah siap naik. Kayak itu orang lah, orang kayak itu. Kita bang, nih, kita tahu tak? Makanya saat ayuhnya, makanya nang barat bener itu, orang jadi guru lah, khususnya lah orang jadi guru, mahadang nang gagantiannya berikutnya nih, uyuh bener itu. Mun abah kita alim, kita kawa alim, alhamdulillah. Apalagi abah kita alim, kita ibaratnya lebih daripada abah, lebih bagus lagi. Nah kita pikirkan anak kita kayak apa yuk? Apa jangan-jangan memberi supan kita? Abah kita alim, kita alim, anak kita bang, jangan-jangan bungol, jangan-jangan anak kita kada ada apa-apanya. Nah itu tuh jadi pikiran orang-orang alim tuh kayak itunya, pikir kayak itu tuh. Jadi kebanyakan salafus saleh Jarsiden sampai umur 20 tahun spesial ilmu, sampai umur 40 tahun spesial mengajar. Lewat pada 40 tak banyak amalan sudah orang, mulai mahal wat jaka bahasanya tak. Tapi ada juga nambah balik, nuntut ilmu dulu, stop nuntut ilmu, tapi nya kada mengajar, amalan dulu mahal wat, belum lagi mengajar tak, sampai dapat perintah mengajar, hanyar mengajar sampai mati. Nah, nang banyak kita lihat di lapangan tuh kayak itu, Pak. Nang guru-guru kita tah, mbah nuntut ilmu, kada mengajar sih deh, berusaha. Kayak guru lok bangka itulah dia muntai, mbah lulus di Darussalam mengaji, ulang wan guru sakumpul bakorinah 12 tahun kada ada mengajar, imbah tuntung pesantren. Ijar guru sakumpul, ikam berdagang sih dia, dagang di pasar muntai itu. Sampai 12 tahun sakalanya dipanggil, duan buka majelis, mengajar ya. Iya nama ajar tuh, ya nama pamulaan apa? Menyebarkan Maulid Habasyi ada di daerah Hulu Sungai Utara. Ya sidin tak. 12 tahun imbah pesantren udah mengajar. Lo kopang imbah tuntung langsung mengajar kada. Nah di sini pulang guru tuh lain-lain caranya menyuruh murid. Ada muridnya imbah tuntung sekolah langsung suruh mengajar. Ada. Ikam mengajar aja guru. Ikam kawah aja sudah. Ada juga. Beda-beda lah, beda-beda. Jadi jangan disamakan, nya beda-beda, perintahnya tuh beda-beda. Dan nanti suruh berdagang segala macam, beda-beda perintahnya. Nah, orang-orang yang rancak kita temui itu nuntut ilmu dulu, selesai nuntut ilmu beramalan dulu, selesai beramalan hanyar mengajar sampai mati mengajar sih. Garing sekalipun tetap turun. Nah, itu narancak kita temui itu. Cuma sebagian lain Jar Habib Alwi seperti ini. Dah bisa kan? Keenam, al-himayah,
Himayah yakni penjagaan, seperti memperhatikan setiap apa yang diperbuatnya, seperti apa yang dipelajarinya dan yang dibacanya, apa yang ditontonnya pada HP dan televisi. Nih penting tak? Cek tontonan HP anak pian. Nonton apa inya? Itu pentingnya kuitan tuh jangan gagap teknologi. Jangan gagal paham masalah kecanggihan. Harus tahu juga kuitan. Ini kuitannya tahu HP nang tililit wara. Anak HP sing haratan bungulinya. Dikira kita bujur sekalinya pas nonton nang kada baik. Hati-hati tak. Dan memperhatikan setiap temannya. Lawan siapainya bakawan, perhatikan bujur tak. Debulih bakawan sembarangan tak. Nang asalnya kada bisa berukuk gara-gara tak kawan untuk ngerokok. Harau berukuk anak kita. Padahal sekeluargaan kita tidak bisa berukuk. Kemana berjalannya? No, penting juga tak. Banyak zaman sekarang bila senja atau sore mencari anak ayam karena takut hilang atau dimakan ular. Tetapi anaknya sendiri jangan senja, bahkan tengah malam pun tiada takut. Dan suudon itu sangka jahat dengan anaknya. Dede lalu kuitan mencari kemana anak ikam petengah malaman kada bulik inya bebetis habis inya bulik ke rumah. Nah kada patut lalu maka anak bibini ha pulang. Nah jam 12 dah kada bulik-bulik. Kemana buku jok malam minggu nih? Kemana buku jok? Mau putar di bundaran itu sampai tengah malam. Bapak kujuk maka binian pulang. Mana kuitannya mana? Adalah mencari iwan anak. Tanggung jawab itu. Tanggung jawab. Biar inya bebetis, biar inya bakal, mun kawannya nyanyok. Itu bila sudah jam-jam 12, jam 1 itu jam kriminal ngarannya. Jam kriminal tuh biasanya ngalihai sudah. Banyak ibarat nang mabok orang rahatannya karena barangnya. Tetapi kawan naik kalawang lagi lulungkang bang ranjahnya. Jam-jam kriminal itu maling bersiap sudah ndak baju cuntan jam seitu tuh orang guringan sudah. Anak seorang kada datang. Kada dicariin sudah ayam hilang abut cari anak hilang tidak. Witan nang itu tuh kada himayah ngarannya lawan anak kada menjaga. Ketujuh, at-tazwij yakni mengawinkan atau mencarikan jodoh yang bagus untuk anaknya seperti orang yang soleh dan berakhlak mulia. Ini kewajiban terakhir kuitan biasanya ini mbah kawin tuh habis dah kewajiban paling kena memberi nasihat aja lagi. Bersabda Rasulullah, man zawwaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimaha. Siapa mengawinkan anak dengan orang fasik maka memutus ia akan kasih sayang anaknya. Jangan ngawinkan anak beberang. Ingatakan nan tuha-tuha bahari nah. Orang tuha bahari ujar. Orang tuha bahari bila ada nambah datang pertanyaan pertama bila hendak berdatang nah Pak. Toh bisa kah ngaji? Jar calon mintuha. Bisakah toh kau ngaji? De bisa bahaja. Jangan toh mungkin de bisa belajar hulu hanya berdatang wa anak kok. Ujar orang bahari itu nanti takuni pertama. Wah ini bang, ada nama takon bisa baca Quran lah. Ada lagi takone ikam bagaimana toh bagawe tah. Oh di berapa gajimu tah. Oh seito, mun seito tuh hai minta maaf aja bang. Makan batu anakku hujung-hujungnya. Oh akhirnya no pak. Mun kayak itu tuh hai kami minta maaf aja bang. Artinya ikam ini kada kawa memberikan masa depan untuk anak kami. Banyak aja lagi nah sugi-sugi hendak berdatang. Kami minta maaf lah kami kada kawa menerima. Berderai air mata bulik dari rumah tuh. Kada kisah hai. Padahal orang kawin itu nang penting dicari soleh bedahulu supaya pahumaan anak kita nih pacang ditanami banih nang baik yang akan menyambung keturunan nang baik-baik.
Di balik situ karena pernikahan yang barokah akan terjadi, rizki akan dimudahkan, kehidupan tenang dan bahagia. Harta wara tapi kada disertai kesolehan, kada menjamin bahagia. Kada jamin. Bahkan artinya mun bapak raga sugih tuh gempeng. Hendak tarima orang berdatang pasti. Nyiwa mobil Alphard 3,5 juta sehari. Nyiwa wan supir-supirnya situ. Datang ba Alphard, imbah kawin pai tahu. Iyalah. Nam penting tarima orang holo. Mun mintu hama ta duitan tuh laju narima. Nang semalam tuh hai aja bapuswan datang. Abahnya ba Alphard, nya anak bapuswan. Napa? Benda nang bahari-bahari ngintok kata pakai lagi wah ini. Tuh itu naba Alphard datang tuh masa depan ikam cerah itu. Tahu beda Alphard menyiwa. Mbah kawin mencumoy dagu ngol jesekong mulaninya kita aja. Napang mata duitan bener jadi kuitan. Jangan mengawinkan anak dengan orang fasik. Jangan di sini. Apalagi nyata kada sumbahyang, jangan dikawinkan. Apalagi umpat ilmu nang betamat sumbahyangnya jangan dikawinkan tuh orang murtad. Kada sah dikawinkan dengan anak seorang. Bapak mengawinkan nang itu kecualinya hakun betubat masuk Islam biasa. Syahadat dulu. Hanyar anu kawinkan. Tahu aja pada ilmu betamat apa aja itu orang kelas tinggi sudah jarita. Tamat sembahyang kelas tinggi jar. Kada paham mun Isra Mi'raj berarti ninta. Tiba diam di langit aja umuran. Jadi orang langit jangan jadi orang bumi. Punya orang bumi tetap harus merendahkan kepala ke lantai, harus mendak dahi ke pasahapan tuh tetap. Di langit tuh lain lagi urusannya. Ada ini berdiam di bumi tapi makai ampun langit luput juga. Salah buruk baju. Baju langit jangan dipuruk di bumi. Tak paling handut jarang mentai. Tak paling handut. Nah, ini dalam mengawinkan anak nih, hati-hati kita. Makanya orang bahari aja hakun mencariakan anak tuh menawarakan. Tapi nang ditawarakan ini dasar bibit unggul. Hakun lah pian ngawini akan anak ulun, hakun lah pian orang bahari kayak itu. Kita ini dia lagi. Mun ada bos-bos tuh kawini akan jie anak ulun jie. Kawini akan jie anak barang satu pan asal jadi binikam. Bah. Iya. Lain tujuannya lain. Ya Allah. Tanbih itu bahasa kita peringatan. Adil dengan seluruh anak cucu wajib hukumnya. Nah, adil dengan anak dengan cucu wajib. Bersabda Rasulullah, "Fattaqullaha wa'dilu baina auladikum." Artinya maka takwalah kamu kepada Allah dan berbuat adillah kamu di antara anak-anak kamu. Suruhan Nabi adil tak? Banyak di antara saudara bertengkar, bahkan anak jadi durhaka dengan orang tuanya karena tiada adil orang tua padanya pada pemberian atau perhatian, kecuali bisa berbeda karena ada keistimewaan anak daripada yang lain, seperti Abu Bakar melebihkan Aisyah karena ia istri Rasulullah, dan seperti Nabiullah Yakub melebihkan Nabi Yusuf. Nah itu boleh. Hukum asalnya kuitan lawan anak itu wajib bersifat adil. Arti adil kada timpang dari pemberian, kada timpang dari perhatian. Anak pian sekolah SD pian bari 15.000 itu masih masuk. Anak pian sekolah SMA pian bari 15.000 itu kada masuk. Lebih ya kan lagi inya bulik lawas. Kasihan inya sekolah SMA banyak nan ditukar. Mun misalnya pian manyangwe nang SD 15.000, nang SMP salawi ribu, nang SMA 35.000 itu adil. Adil kada itu? Adil. Kenapa? Sesuai dengan keperluan inya. Bukan berarti adil tuh harus sama jumlahnya, bukan itu. Makanya dulu guru Kasyful Anwar telah contohakan, masya Allah bijaksananya beliau, adilnya beliau. Di Darussalam dulu aja, bila guru nama ajar itu anaknya banyak, gajinya banyak.
Nang mana anak seikong tadikit gaje, nah mana anak berdua tak banyak gaje. Kayak itu dulu. Kenapa? Tanggungannya banyak. Nah sama anak kita tadi beda-beda. Ada nang SD, ada nang apa SMP, ada nang SMA, beda-beda. Jadi masalah pemberian tuh sesuai keperluan, adil itu. Perhatian yang paling penting. Jangan sampai timpang sabalah, nang ini disayangi, nang ini kada. Itu hati-hati Pak, bisa mengundang kecemburuan sosial. Akhirnya kena anak nih bisa bakal lahian. Kecuali ada lebihnya kakak anak nih, nama raha dilebihakan. Contohnya Abu Bakar lebih menyayangi Aisyah. Kenapa? Aisyah bini Nabi Muhammad. Nah, itu kan udah diotak-atik nih Pak. Nabi Yakub melebihkan Nabi Yusuf. Kenapa? Nabi Yakub tahu Yusuf nampaknya jadi Nabi itu Yusuf. Padahal lawan Bunyamin sayang Sidin. Tapi kenapa Yusuf aja yang paling disayangi? Nini bang nampaknya mengganti Sidin. Nang tuha-tuha lu sarik Yehuda, Samon, Lawi, ubuhan nang Rubin, dan sanaknya nang 10 ikong lu sarik or Yusuf terus abah deh mati iji Yusuf nih ranai. Akhirnya ya nah ada dibunuh tuh ya Nabi Yusuf. Jadi penting kita anak lawan cucu kita jadi kuitan adil lawan bubuhan mereka itu. Habis sudah gen situ aja.